di tres paso ku tin ta e rekuperashon ora ku ekonomia ei ta produsí lokual ku ta bira e belastingnan, e entradanan pa gobièrnu di Aruba, ku ta entradanan e ora ei ku bo por haya restituí ariba lokual ku ta tur lokual ku tin ku wòrdu kubrí, pero tambe alivio ku bo por trese. P'esei, despues ku bo ekonomia drecha, bo finansas públiko ta bai drecha, bo ta bai haya bo den situashonnan di surplus si bo manehá bon. I kuné ora, señor presidente, bo ta yega den e fase, ku ta e fase final di rekuperashon, kual ta e fase ora ku komo gobièrnu bo por duna bèk. Komo gobièrnu bo por duna alivio. Komo gobièrnu bo por baha, por ehèmpel, loonbelasting, ku ta un belasting ku direktamente ta afektá lokual ku ta e kartera di e pueblo trahadó aki na Aruba, señor presidente. Ke men esaki ta e lógika di rekuperashon i komo parlamento, komo parlamentario, pero komo pueblo tambe ta bon pa nos por tin e konosementu aki, pasobra ku esaki bo por hiba un debate manera mester ta, un debate basá ariba echonan, un debate basá kaminda ku bo por splika, bo por koi un rapport, por ehèmpel, di departamento ekonómiko, bo por mira e kresementu den dje. E mesun rapport ta indiká, bo ta pasa den e presupuesto, bo ta wak ku a tuma kuenta ku e kresementu einan. I ora, señor presidente, bo por mira tambe kiko ta e posibilidatnan ku bo por haya duna bèk na pueblo. Anto, p'esei, e no ta gabamentu, señor presidente, i by the way, si nos gaba mes, ta ku rason, paso lokual ku nos huntu komo pais, komo pueblo, a logra pa Aruba, ta algu grandi. Paso si surplus tabata algu fásil, manera parlamentario 7 a 13 dilanti, ta di hopi tempu Aruba lo a landa den surplus. Pero e no tabata, señor presidente, paso e no ta algu fásil. Ke men e hecho awe, ku Aruba tin dos presupuesto tras di otro ku surplus, ta algu pa nos por ta orguyoso di dje. Ku nos ta kla ku e trabou? No, señor presidente, ku ainda e progreso aki di nos pais, e rekuperashon aki, tin ku yega na pueblo, sigur, señor presidente. Pero, bo tin ku traha di manera strukturá, bo tin ku komprondé kon rekuperashon ta den otro, paso sino, señor presidente, bo ta bai gaña hende. Paso aki den, señor presidente, ta hopi kosnan a papia. Señor presidente, na nos pais, lamentablemente, nos a yega di wak ku un polítiko a sali bisa ku ta bai eliminá BBO. El a gana elekshon, señor presidente. El a gana elekshon. Kiko a pasa despues? Señor presidente, no por a eliminá. El a halveer e, el a kòrt'é den dos. Anto, señor presidente, di momento ei, el a kaba di daña finansas públiko di e pais aki. Anto, riba dje, el a yena lugá na debe. Señor presidente, aki ratu mi ta bin riba dje pasobra ku nan ta kuestioná kuenta di e 5 mion di utilities, ku tur esei. Señor presidente, pensamentu ad hoc ku a hiba lugá ku kaminda ku nos ta. E pensamentu ku ata un fondo ei ban hasi desasí. Ban yama tres konsierto. Anto despues falta 170 mion florin den bo presupuesto. Kiko mi ke bisa? E manera ei di traha no struktural, ta lokual awe evitá ku nos pais desde 86 no por a madurá den e kosnan ku nos mester a madurá, señor presidente. Anto awe nos tin un inhaalslag grandi pa hasi, anto algun ta pretendé ku e inslag aki, e inhaalslag aki ta nada. Nan ta pretendé ku sin struktura, sin traha strukturá, sin tin surplus, anto nos ta yega kaminda ku nos ta. Pero e pensamentu tambe, ku ban hunga Sinterklaas, pa komprondé, aparte di hecho di gaña bo, ku por ehèmpel, bo por eliminá BBO, aparte hecho di gaña bo ku dos, tres fiesta, señor presidente, Aparte di hecho di bin bisa bo kosnan aki den, anto despues keda sin bisa bo tambe ku ora bo trata un traha un mega debe ku esei ta bin pres ariba e kartera di tur hende na pais Aruba, señor Presidente, awe nan kier bini aki den y nan kier pretende e ora eynan cu locual cu ta wordo haci na e momentonan aki na Aruba ta cosnan con cu ta, cu no ta yuda pueblo, no ta ta un yen di cosnan a bin cune. Señor Presidente, falta argumento, falta debate, falta pa bo bini, pasobra awe mi ta tene nan ta papia di rapport tambe, parlamentario ta papia si di rapport di Raad van Advies. Señor Presidente, Raad van Advies ta un di e colegionan halto di e pais aki mescos cu Parlamento. Pero señor Presidente, Banco Central a saca pata pata di rapport riba e situacion financiero, riba e situacion economico, pero ta parce cu nan no a lesa e conan akinan.